umutekano ugira ngo kumura abayice ku kamashini gandika ku ubwenge cyane. Agena cunga umutekano kuri ishyamba icyo twahure nacyo nago gisanzwe kabisa. Mujyi wa Kigali kuri kurera Imana uri he haje? Ngiri iri shyamba rwo mwana ryegereye igikondo. Tumasoma hane itorero indangamirwa 13. Hajya nibyora? Kabanza ariko aha hajya twanyuzera ndikora muri kamera hadasanzwe. Munezero hajya munezero. Nikora natunga. Nguyu ni umusozi wa Jo. Kibaho inyembe. Inyende. Zagiye kujyama nago twazibona. Njya ukona yuko hani hari ubwiza nyaburanga rata. Ariko naranatunga wabwira iki abantu badukurikiye? Reka manze ngiberera kugira ngo bakubone neza n'uburyo uri kuvuga, barebe ukuntu ufite inyuma myiza cyane. Ngo nababwira nabashishikariza kujya muri aduforowinga Imana ikazabaha ubwo mugisha banyitana natunga byari ibyo mukanda ku gatima n'ubwiza nyaburanga mubona ubundi mukanda ku gatima twikomereza tujya gusura n'inkende. Uyu we yababwira iki? Mukaza tukikomereza tukajya mu mahanga tugatembera n'ijamba ryawe. Burajya ngo kurafasha. Ugira narapa kurapererega ishamba ryawe. Uranarapaga bujya. Ngiye gutembereza ahantu habinyene ingagi nabo twasubira kuko ziba zigihinduka zituboneza tumerera nabi. Tumerera nabi. Cyangwa umuntu uyu muri kubona bamwita Bahita Dorugu. Bamwita Dorugu mu basiga kwibutsa izina ryawe ngo waragibagiwe. Imyaka bigenda yiyongera. Mba ngenda nsazamo gake gake. Ukagenda wibagirwa akazina kawe. Ko numva urenze. Ndura gukanda amabya. Yakuzana ibinyobwa ndaza ndikukirana nabyo. Wabumvishe imishenga bafite. Ajya n'indego barakanda amabya. Baramukanda amabya. Numukore cyane umugabo uraye mukanda. Numugore wahari. Ni umugore we. Wawe. Yaho kumana turacyataha nako. Twikomereza twebwe. Abana hajya n'abana baheye. Abana bo mu mujyi wa Kabukuba mu murenge wa Kebi. Mujyi wa Kebi kabisa. Ubwo nuriya ndi kubona kuri hera. Kamanze bazumingire kugira ngo nura mugira ukubona ngo zira kadestare ngo nizi gwabo. Ngo niki ibintu. Izo mu rugo. Icyo nakwibutsa kukana ibuka gukanda ku gatima. Ubwo bagomba kumva ibintu uri kuvuga rwose kuri nasiriye ko nta mikino unafite rwose.